بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وافتح علينا فتوح العارفين ووفقنا توفيق الصالحين واشرح صدورنا ويسر أمورنا ونور قلوبنا بنور العلم والفهم والمعرفة واليقين، واجعل ما نقول حجة لنا ولا تجعله حجة علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد. Нилъеца нилъер гьаб дарс тун букӀаралдасан ккола الفصل الثاني, кӀиабилеб фаслуялде щун. Ал-Имаму Гъазали жив лъугӀиндал жинца бициялдасан, кин рацӀцӀалъи гьабилеб абун чуруклъиялдасан, гьединанго какичури биххиялдасанги, жив лъугьулев вуго жинца баян кьезе, ай цоги-цогидалги фудалатал абула, ай инсанасул къаркъалалде тӀаде рачӀулел чуруклъалабасан рацӀцӀалъи гьабиялъул баян нилъее кьезе. Велги общий куцалда ИхӀялда ал-Имаму Гъазалияс хъвавухъе гьел микьго рачӀулел руго. Нилъеца цо къукъ гьабун уже бицун тулеб бу. Чуруклъалабиги реччелалги. ТӀуцебесеб гьеб кколеб буго инсанасул бетӀералъул расалда жиб данделъулеб, нацӀ гӀадинасеб, гьединанго чуруклъи гӀадинасеб. КӀиабилебги гьеб кколеб буго инсанасул гӀиналъул сукӀелабазда жиб данделъулеб, лъабабилеб мегӀералда жаниб, ункъабилеб цабзазда, щуабилеб гьеб кколеб бу магжил, цинги хӀукмаби, магжилъ данделъулел чуруклъалаби, гьединго нацӀ бан бугунани гьеце цогидаб, дов заман цинги кинавго чиясул рес бугеб заман гьечӀолъи халабун, анлъабилеб кколеб бу баражим. Гьеб кколеб бу цинги хӀакъикъаталда килщазул гьал тӀасиял рахъал, ай сокӀелаби ругел бакӀал ханир рукӀула гьал рацӀцӀадари. Анкьабилеб гьеб кколеб буго килщазул тӀугьал, гьединго малъазда гъоркь бугеб. Микьабилеб гьеб кколеб бу кинабниги черхалдасан бахъулеб гӀетӀ, гьединго гӀетӀ, гьединго хӀур данделъун лъугьулеб, ай чуруклъи чиясул къаркъалаялда тӀад. Гьел ал-Имаму Гъазалияс гьаниб рехсулеб ккола Мухтасаралда: «يستحب», сунналъула, «التنظيف», ай жинца рацӀцӀалъи гьабизе, «من الأوساخ», ай чуруклъалабасан, «التي تكون على الرأس», бетӀералда тӀад жиб букӀулеб чуруклъи, «وفي الأنف», мегӀералдаги, «والأذن», гӀиналдаги, гьединанго, «وتنظيف الرواجب», раважибал рацӀцӀадариги щал гьел абунани, «وهي رؤوس الأنامل», килщазул тӀугьал руго, «وما تحت الأظفار من الوسخ», малъазда гъоркь бугеб бакӀалги. Раважиб, малъазда гъоркь бугеб тӀугьал, баражим, ай гьал ккола, гьал цинги сукӀелабиха, гьал сукӀелаби килщазда тӀад ругел. «ونتف الإبط», къвалакь бугеб рас, ويكره, карагьлъула, تأخير قلم الأظفار, малъал къунцӀи нахъ бахъизе. ХӀакъикъаталда малъал чиясул рукӀизе ккола кидаго начеку къунцӀун къачӀанцӀ, акъ рекъечӀеб жо бу цӀаларав чи, цинги чӀахӀиял малъалги тун, гьеб рекъоларо. Гьединго мутагӀалимги гьединанго вукӀизе. ونتف الإبط, гьединго къвалакь бугеб рас жинца бетӀи, وحلق العانة, гӀавраталда бугеб рас кӀкӀвай, أكثر من 40 يوما, 40 къуялдаса гьеб цӀикӀкӀун тезе гьеб карагьатаб бугила. Цинги, ويدخل الحمام, хӀамамалъуве гъов лъугьина гьаниб, نتف الإبط وحلق العانة, гьеб кӀиябго теха, أكثر من 40 يوما, гьеб карагьатаб ккола. ويدخل الحمام, хӀамамалъуве гъов лъугьина, بشرط أن يستر عورته, жиндир гӀаврат бахчиялъул шартӀалда. Гьаниб шартӀ буго. Гьеб шартӀ гьечӀунани, гьев хӀамам баниялъуве лъугьине бегьулар, гӀадамал ругевха. ويتحفظ من الاطلاع على عورات الناس, жинцаги цӀуни гьабила гӀадамазул гӀавратаздехун жив ваккиялдасан. Ва гьаниб нилъеца цо дагьаб лъархъел гьабизе ккола, щай гьаб заман буго, сагӀаталъухъ 1500 гъурущги кьун жакъа нилъ парноязе хьвадулеб заман гурищха? Ал-Имаму Гъазалияс парноялъул хӀакъалъулъ хъвараб нилъеца нужее къукъ гьабун босулеб бу, нилъеда лъазе букӀизе, кин нилъ парноялда жанир рукӀинел абун. Гьеб бу кинасгоги гьабулеб куц гӀемерисезда лъазеги лъалареб. Парноялде жаниве улев чиясда кӀиго тӀадаб жо бу жиндирго гӀавраталъулъги, гьединанго кӀиго тӀадаб жо бу чияр гӀавраталдехунги. Амма жиндирго гӀавраталдехун щиб бугеб кӀиго тӀадаб жо? فهو أن يصونها عن نظر الغير إليها. Жинца гьеб цӀуни бу жиндир гӀавраталде цогидав балагьиялдасан. Гьаб хӀаммам ккола гӀадамаз гӀавратал рахчулеб хӀаммам, парной, баня, амма жакъа ругел общий баняби, гьединанго общий регулеб лечебный лъин абун ругел бакӀал, гӀицӀ абун гӀадамал рукӀулеб, гьеб бакӀалде жаниве чиясе лъугьине ихтияр букӀуларо, бичӀчӀулев гури? БукӀуларо гъосиех. Щегурелъидал эбелалъ гьарурал гӀадинан цебелъун кинабго жоги гъова, регун гӀадамал ругема пингвинал гӀадинан Антарктидаялъул рагӀалда, ав гъова щиб абулех? Бевли? Бевлар. Абизе бегьила, хулев вугони щиб къас абила. Хулев вугунани кьекьерал машинаби лъималазул руго, гӀемерисел ресалда ругела тула хвезехъинелги, канистерал цӀун-цӀун аскӀов бугеб бакӀалеги бусун, ванаялъубе гъобги тӀун вега, гурищха? Гьеб махалъ къуял лъугӀанани хвела гъов, лъугӀичӀони хвеларо гъов. Бевлареб жо бугев гьабизе? Гьел шаригӀаб хӀукму цӀунизе кканани, бихьинчи вукӀизе ккола. Гьаб нилъе бицизе буго хадуб, гӀарацги къварагӀун, расходги ине букӀичӀого, динги цӀунизе къварагӀун, хунги ччунги жо букӀуларо. Хунги. Цеве цо мискинчи вачӀун гьоболлъухъ цуясухъе, чакар дагь гурун гьечӀеб мас, кӀали кквезейилан лъураб чакар гьоболасул гъу цӀун-цӀун жаниб баму, кьвагьулев гьоболги вукӀинарищха? Цинги рукъалъул бетӀергьанас абун буго гьоболасда жодоринха гьаниб кӀали ккулин гъо чай гьекъолин мах, эбги гьабиларищин кӀалибги ккунила гъос. Нилъееги къварагӀун хунги ччунги, бичӀчӀулев гури? Хунги ччунги жо букӀуларо. Цинги я хвезе ккула, я ччвезе ккула. гьеб кӀучезе рекъоларо. ويصونها عن المس الغير لها, жинца цӀуниги буго цогидав жинда хъатӀиялдасан. فلا يتعاطى أمرها وإزالة وسخها إلا بيده. Жинцаго гьабила жиндирго гӀавраталдасан жо бичӀчӀулеб гури. Ниц киве ун вукӀарав, санаториялъ ун вукӀана, лъицаха массаж гьабурай цо 18-лъиги ясалъ. ВачӀана цинги дуваса мадар лъугьанил. Валлагь, ункъуйилъа вахарасулги мадар лъугьил гьедина ясаз кӀвекӀулев вугунани. Гури? Я. Гъосда кколаха мадар лъугьарабин абун, унти сунца тӀаде бачӀулеб жо бугеб? ГӀисяназ гури? ГӀисяназ. Цо-цо Аллагьас имтихӀан хӀалбихьиялъе иш батӀияб жо буго. Имам АхӀмадида тӀаде тӀамур гӀадин, вализабазе тӀаде тӀамул гӀадин, шайихзабазе тӀаде тӀамул гӀадин, Юсуф гӀалайгьиссалам туснахълъун тӀамул гӀадин, а так гӀемерисеб унти буго щиван бугеб жо, нилъер мунагьаз тӀаде бачӀулеб жо. ويمنع الدلاك من مس الفخذ, лъухьулев чи нахъ чӀвала мачӀчӀабазда хъвахъвадиялдасан. Цо бакӀалдани хутӀизегӀан щиб бакӀ? Хвараб махалъ гӀадамал чурулев чияс ихтияр букӀула киса-кирего нилъ обыск гьабиз. Гурищха, цо щинаб бахчараб жо буго дайинаб. ЦохӀо бакӀ буго, гьеб махалъги перчаткабиги хун, нилъ чунизе ихтияр кьура перчаткабиги хунха. Перчаткаби гьечӀунани чӀуртуги жемун, цинги нилъ киса-кирего. Гьелъ мун хун гьечӀевлъидал, хвечӀеб махалъ дуцаго тӀобазабе. Гьебги кӀучезе бегьуларо. Гьелъ жакъа къоялъ буго ричча-рихъанте, диналъул тасагьулаби. Гьелъ МухӀаммад ГӀали ЧӀухъияс хъодулев Фатави ЧӀухъиялда жаниб, жакъа къоялъ ругел къудатазул балагьалдасан кколила ат-тасагьулу фил ахӀками шаргӀиял ахӀкамазулъ бичча-бихъанте гьаби ва дунявиял ишазулъ гӀадамал щетӀаби гӀадин рукӀиги, гъов тӀалаб гьабулевха, динияб ишазулъ кӀвар гьечӀолъиги. Бевлил гьединан? Бевлар. Гьебмаха нилъ дагьа-дагьккун, дагьа-дагьккун нахъ гӀунтӀизару, сунцерекъа нилъеца какулел рукӀарал Дагъистан бахун къватӀирехун ругезда, уже нилъги дозул мазгьабалде рачӀинелу дагьа-дагьккун, дозда релълъа-релълъар гьабизе лъугьулев вуго. Цебе Дагъистаналда бетӀералда тӀагъур лъечӀо как балев чи вихьуларан. Как балев чи вихьуларан, гьеб жо букӀана гӀадамал гьадин балагьулеб жо. Гьанже щиб бугеб, гӀадияб жо, кьабун цӀун такъияби ругониги, хьутӀамузун чучила гӀадин эхела, хьвагӀизабун тела. Гурищ бугеб? Цинги тӀад ретӀараб, цинги къвалал халатаб жо, гьаниб рачлихъ бухьила, футболка къукъа букӀун, Ван Дам гӀадинан церелъул мускулалги эхетила Аллагьасда цеве, авула дун вахъун вуго рингалде, дунгун дандчӀвазе хӀадурав чи вугойищила абун. Я, гьедин гурищ вукӀулевха? Цинги цо дав блатноясул сабабгицин букӀине габуниб бачӀого гьаниб мускулаз адбанха, гъоб сабабгицинха, беркечӀо букӀизе мускулазе. Гьеб ккола современный религиозный магӀна гьечӀеб мода. Гури, современный религиозный магӀна гьечӀеб, цӀампер гьечӀеб мода. Гурищ абиз бевлъ гьелдахъ? Цинги цо гьабулеб жоялъул отчет букӀизе ккола, гъолъ тӀуритӀел гьабула, на каком процент нилъ ругел жагьилзаби. وفي إباحة مس ما ليس بسوءة. Амма хъатӀиялъулъила савъат гьечӀебха, цеве нахъа гурев, لإزالة الوسخ, чуруклъи тӀасайнабиялъе ихтималал руго, батӀа-батӀиялха, бегьи, бегьуларо абурал. Валакин ал-Имаму Гъазалияс абулеб, ал-акъясу рекъараб къияс гьабулев цогидалда ат-тахӀриму хӀарамлъи буго. Щай балагьиялъ чи вачулила цогидалде. Дов дуца цо хъваялъ мачӀалда мун вачулила, мачӀалда тӀадехунги квер бегьиялде гурищха, тӀадехун щибдай бугойилан гури? Гьел кверал нахъе русейила. إذ ألحق مس سوأتين, кӀиябго цевеса нахъасеб гӀавраталда квер хъвай жиб гӀунтӀизабуна في التحريم, хӀарамлъиялъулъ, بالنظر, балагьиялдалъун. فكذلك ينبغي أن تكون بقية العورة، أعني الفخذين, гьединанго кӀиябго гъоб мачӀуги цинги жиб букӀизе рекъула хӀарамлъи жиндилъ бугеблъун, хӀарамлъи жиндилъ бугеблъун. Гьеб ал-Имаму Гъазали, жакъа нилъер заманиялъ вообще-го бегьуларо. Ще, жакъа заман буго нилъер, цинги ха, кинал дол абулеб батӀа-батӀиял кьерал лъугьараб заман, гурищ бугеха, кьерал. والواجبان, кӀиго тӀадаб жо буго في عورة الغير, цогидасул гӀавраталъулъ бугеб, цогидасул гӀавраталдехун кин рукӀине. Гьеб буха дурго гӀаврат защищать гьаби. Гьанже цогидасдехун кинаб дур букӀине. КӀиго боксалъ вахъулеб маха, бокс нилъеда лъала шаргӀалъ жиб биччаларелъиха. Щегурелъидал аварагасул хӀадис буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул сахӀихӀияб, нуца кьабидал гьумералдаса цӀунейилан. Гурищха, гьумералда кьабиялдасан. ТӀоцебеса Ибну ХӀажарицаги хъвадулев хӀарамаб бугин, лъабабилеги бетӀер ккула Аллагьас хира гьабураб жо, берал кьун, гӀундул кьун, мегӀер кьун, мацӀ кьун, цинги гӀадазул нах кьун, гӀадазул нах ккула дума, парламент. О, парламентал ругел депутатал гьагал гӀантал ругони, доз бахъулел хӀукмуги гьагал гӀантаб букӀулелъидал. Гьелъ гъол шарикал ругуна рихх-риххарал, нилъеца хехго подшипник гъурараб махалъ гьаракь бахъулев вугилан машинаялъул подшипникал хисула. Гури, моз хисизе кӀоларелъал букьу-букьу гьанибе Хасавюрт базарилиги бачун, гьелъул подшипникал тӀад ругел щибабизе кколел? ЦӀунизе ккола, гъваргъвари бахъичӀого вукӀизе бетӀералъул хадубехун. Цинги жакъасеб къуялъ цӀар щулеб букӀиналъ, букӀараб жоялъе хӀадурав вуго инсан, кайф щулев вугонани анашаялъеги, цӀар щулеб бугонани цоги рахъалъеги, жив хвеялъе гъов нахъ чӀварав гьечӀо. Нилъехъе Аллагьас аманат гьабун кьураб жо къаркъала бугелъидал, къаркъалаха. ГьабсагӀат нужер цоясул машин буго къватӀибха лъикӀаб хирияб. Гуриша, дарс лъугӀизегӀан инегун цояс чакмаяз бухун батулеб доб машин, консервный банка гӀадинасеб жо абун, хирияб машин хебги, Ламборджини иш щибда букӀулеб, цо гӀадинаб цо жо букӀуларищ, цо блатной рекӀулеб. Дов чи тӀукӀалъ машгитале къаларо, хасго доб бухараб машгиталъул азбаралъув вообще-го къаларо. Нагагьлъун бихьаниги досда аллергия базе буго аскӀоса абида улев вугониги. Гьеб Ламборджиниялдаса дагьабищ буго бералъул нигӀмат? Гьеб Ламборджиниялдаса дагьабищ буго мацӀалъул нигӀмат? Рес гьалда вуго чиясда абизе букӀарани, мацӀ гьечӀо, дуе мацӀ кьезе бугин, дие цо 10 Ламборджини кьейин, кьезе бугичӀищ гъос гъоб? ГӀинкъасда абизе букӀарани, кьезе бугичӀи гъос гъоб? Беразул операция гьабизе бихьуларев чиясда гӀурмалъ бихьичӀев, Германиялде уланилъ миллионалги хвезарун, кьезе бугичӀищ гъос гъоб? Цинги Аллагьас духъе гьаб Ламборджиниха, кӀудияб Ламборджини, бухейилан кьун бугеби? Я. ГьечӀелъидал, гьелъ логикаги букӀизе ккола цадахъ, гьаб нигӀмат Аллагьас кьун буго, жиндиего сахлъиги цӀунизе, Аллагьасе гӀибадатги гьабизе, гӀаммаб халкъалъе пайдаги гьабизе. ГӀаммаб халкъалъех. Цо цӀар щулев вугин абунила цояв Замзамалъуве кӀващун вугин бицулаха. Гьанже сахӀихӀ гурин жо лъаларо, цӀар щулев бугин абун чияс гьага-гьага жо гьаризе бевули? Бевуларо. Хасго бусурбаби балагьизе ккола, жив бусурбанчи вукӀи халабун АхӀмад, МухӀаммад, ГӀали, ГӀумар цӀар бугев, шаргӀалъ щибилан абулеб. Балагьизе ккеларищха? Гьеб нилъеда кӀочезе рекъоларо. والواجبان في عورة الغير. КӀиго тӀадаб жо цогидасул гӀавраталъулъ бугеб. أن يغض بصر نفسه عنها. Жинца жиндир берзул балагьи нахъчӀвай буго чияр гӀавраталде балагьиялдасан. Чияр гӀавраталде балагьиялдасан. Гьаниб цо къиса бицилин нуца нужее. Дов Гъазватул Хандакъалда ГӀабдул Вуд абун, балагь бихъарав мушрик, бищунго къурайшазул вагъизе лъалев. Жив кӀанцӀула Хандакъалде жаниве, жинцаги ахӀула: «Ле, МухӀаммадила, нуеца абула нужер чӀварав чи алжаналъуве улин аб, нужер алжан къварагӀарав чиго гьечӀищинаб. Нужер алжан къварагӀарав чиго гьечӀищинаб». АсхӀабзаби хаган хутӀула, гъовги ГӀабдул Вудха киназдаго лъалев. Ай, агрессивный тушман. Данде вачӀун чи жинца туларев. ГӀали асхӀабас абула, радияллагьу гӀангьуяс, жив вахъила Бичасул аварагинаб. Жив вахъилан. КӀанцӀула ГӀали асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, гъуве. Аварагас дугӀа абулеб букӀула, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, УхӀудалъул къуя жиндир имгӀал цинги ха чӀванилаха, цинги бетӀанла, пулана, пуланавила, дуцайила жиндиеха гъов чӀаго нахъе тейинаб ГӀали асхӀаб, радияллагьу гӀангьу. ГӀали асхӀабас кьабараб жоялъ ккезавула гъов ГӀабдул Вуд. Хадув гъуваса къватӀив вачӀидал ГӀали асхӀабас абула, радияллагьу гӀангьуяс, гъосда гъосул къулден букӀанила цӀакъаб ГӀабдул Вудил. ЛъикӀав рагъухъанасул къулденги лъикӀав инарищха. Гъов щайила дуца бусичӀеб гъосдаса бахъунинаб. ГӀали асхӀабас абула, радияллагьу гӀангьуяс, гъов гӀодов ккедал гъосул гӀаврат загьирлъанила, жиндие букӀичӀила гъосул гӀавраталъухъ балайзе. Къулден бахъулев вугони гъолъухъ балайзе ккеларищха? Нилъени батӀалъи букӀуларо, гӀарац щулев вугелдаса нахъе кире балагьаниги букӀули, дурнабилъун балагье гъол, цинги щиб гъов цунха лупалъун балагье гъов, батӀалъи букӀуларо. Щай, нилъер первый чердалда гӀарац гьидал бугевха. Гьеб буго нилъеда лъазе кколеб жо. وأن ينهي عن كشفها. Жинца нагью гьабиги бу гьеб гӀаврат гӀицӀ гьабунгутӀиялъун. Яги инчӀого вукӀизе ккола гъуве жаниве, анани الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر гьабизе ккола. لأن النهي عن المنكر واجب. Мункараб жоялдаса нагью гьаби тӀадаб бугила. وعليه, гьесда тӀад буго ذكر ذلك, гьеб рехсезе, وليس عليه القبول, гьесда тӀадаб гьечӀо гьеб къабул гьаби. Ай, гъоб къабул гьабизе тӀами тӀадаб гьечӀо. ولا يسقط عنه وجوب ذلك, ай, الذكر, жинца гъоб рехсе гъосда цинги тӀаса кколаро. Ще, Къуръаналда жанив, بسم الله الرحمن الرحيم, فذكر, дуца гьезда рекӀеде щвезабе, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, إنما أنت مذكر. Мун вугила гьезда рекӀезе щвезавулев, вагӀза гьабулев, فلست عليهم بمسيطر, мун гьечӀила хӀалицев тӀамулев. Гурищха вугев? Гьез къабул гьавуларо. Абун пайда щиб? Гьеб гьабуларо, букӀуларо. Нилъее цо чияс цо жо кьезе бугунани, дос кьоларо абун нилъеца дов тулуи? Толаро. КьезегӀан бади бецӀан щван бахъула. Бахъула гури? Бахъула. Гъобги абизе ккола. إلا لخوف, цо хӀинкъи бугеб махалъни хутӀун хан вукӀун, ханас вачун жанив лъезе хъинув. Цинги яги кьабизе хъине буго ханас, إلا لخوف ضرب أو شتم, яги хьами гьабизе хъине бу, أو ما يجري عليه مما هو حرام في نفسه, яги цинги гьеб жуниги, цинги жиндирго напсалъулъ гьеб хӀарамаб бугебха. Дуца гъосда гӀаврат бахчейилан абураб махалъ, осул мачӀчӀу къватӀибе загьирлъараб махалъ, Аллагь гуро, дой квешазе тӀажуги бахъун хьвадилайилан цояв лъугьизехъин вугунан, гьеб махалъ телахъ, вере, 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 гьеб цо кӀудияб хӀалтӀин гьабуге гурищха? Гьеб кӀудияб хӀалтӀин гьабугейилабил. Гьеб махалъни хутӀизан. وليس عليه أن ينكر حراما يرهق المنكر عليه إلى مباشرة حرام آخر. Дуе гьечӀила цо хӀарамаб жоялда инкар кквезе, дов инкар жинде кколев чи гъоб дуца гьабураб амруялъ вачулев вугони жеги кӀудияб хӀарамаб гьабизе. Мисалалъе, русан пиво гьекъолаго, гурищха, эван цеб жо бегьуларо, валла, дой квешезе коньяк гьекъеламун шиша къор-къор-къорила холугуни, щивлан гъосда абиле? Гьеб махалъни хутӀизан. Ва гьаб хадуб бугеб буго нилъее къварагӀараб жо, жакъа къуялъ мутагӀилзабазеги цӀаларазеги. فأما قوله, гъосул рагӀи, أعلم, дида лъала, أن ذلك لا يفيد, гьелъ пайда гьабуларин абураб, ولا يعمل به, гӀамал гьабуларин абураб, нилъер рукӀулел жакъа гӀемер гьеб зурма пулеб, فهذا لا يكون عذرا, гьеб гӀузрулъун букӀуларо. БичӀчӀулев гури? ГӀузрулъун букӀуларо. بل لا بد من الذكر, гьеб рехсеялдасан чара гьечӀо. Амма шартӀ буго, амма шартӀ буго, ولكن بشرط أن يكون بنية إقامة الواجب, дуца дов тӀадаб балеб жо букӀине гӀицӀаблъун, дов чиясдехун тушманлъи гьабиялдасан гьечӀеб, яги дур цо хасаб целалдасан гьечӀеб. Цо политический партияби гӀадинан. Кин? Ал лъугьула дол критиковать гьаризе жодуе дозул мух-мух щвезан, мух-мух щвараб, мух-мух щвараб кету гӀадинан гӀурцӀун бегун чӀула бакъала. Гурищха? Дол лъугьула ал критиковать гьаризе, хадубцинги дол мух-мух щвараб маха чухьуда кверги бахъун бегун букӀула бакъалда хутӀараб срок лъугӀизан. Гьеб жо бегьуларо. БичӀчӀулев гури? Гьеб ккула калимату хӀакъаб рагӀи, амма жиндасан цоги мурад букӀараб. Гурищха? Гьел жал бегьуларо. فلا يخلو قلب عن التأثر, асар гьабиялдасан ракӀ гӀицӀлъуларо, من سماع الإنكار алдехун гӀенеккараб заманиялъ, واستشعار الاحتراز عند التعيير بالمعاصي, гӀисяналдалъун гӀайиб чӀвайдал цӀуни гьабиялдасанги гъоб гӀицӀлъуларо. وذلك يؤثر في تقبيح الأمر في عينه, гьелъ асар гьабула гъоб жинца абулеб квешаб гӀамал гъосул берзукь къабихӀ гьабиялъулъ, жиндиргун напс гъолдасан лъутизабиялъулъги, فلا يجوز تركه, гьеб тезе бегьуларо. Тухумалда вуго щинав чияс абулев гуни: «Вахь, дудаса бугеб квешаб хъалиядумахӀ. Вахь, дудаса бугеб хъалиядумахӀ. Вахь, дудаса бугеб хъалиядумахӀ». Жив-жив чияс абулев вугин теларищ гъоб? Амма цуяс гурони абулев гьечӀо. ХутӀараз къо бадулев буго гъосда, ле, гьасда хъалиядумахӀ чӀвалев, гьал цуязда мискалъул махӀ чӀвалев. Гъос гъоб тезе рес бугеби? ГьечӀеблъидал. Гьебги нилъеда кӀучезе рекъоларо. ولمثل هذا صار الحزم ترك دخول الحمام, банялъуве лъугьи те буго, في هذه الأوقات, гьал гӀужазулъ, ай гӀадамал жанир рачӀулел гӀужазулъ. Щегурелъидал, гӀадамал жанир рачӀулареб гӀужалъулъ инила гъогъуве. إذ لا تخلو عن عورات مكشوفة, гӀаврат гӀицӀлъиялдасан гӀадамал цинги ха гӀицӀлъуларила гъов гӀемер чи ругема, لا سيما ما تحت السرة إلى ما فوق العانة, цинги цӀиналдасан гӀаврат гъуркьехунги, гӀавраталдаса тӀадехунги. ГӀемерисез гъо букӀул гӀудубион цӀиналдаса гъуркье баккун. إذ الناس لا يعدون عورة. ГӀадамал лъугьун вугила цӀиналдаса гъуркье баккараб жо гӀавралъунго рикӀкӀуларелъун, цохӀо гӀавралъун рикӀкӀизе кканани гъо главный органал загьирлъун гурони гъоз гӀавралъун рикӀкӀуларехъ. Хасго нилъер заман. وقد ألحقها الشرع بالعورة. ШаргӀалъ гьеб гӀавраталда нахъ гӀунтӀизабуна, жодоца гьебги гьабуна хӀаримлъун гьелъие гӀавраталъе, гьелъие гӀоло, يستحب تخلية الحمام, гьелъие гӀоло баня гӀицӀ гьабизе рекъолила цогидал гӀадамаса. Цогидал гӀадамаса. Бишр бин ал-ХӀарисица абуланил гьадинал рагӀаби: «ما أعنف رجلا», чиясул кӀудулъи гуйла, къвакӀиго, «لا يملك إلا درهما», цо диргьам гурони жиндихъ гьечӀев, «دفعه», жинца гьеб кьурав, «ليخلي له الحمام», жиндие баня гӀицӀ гьабизе. Нилъер щиб бугеб? Ле, жакъа харагӀулеб дибирзабазул къо, гӀалимзабазул къо, общий куцалъ иналъулъун гъурижан. ЧӀубуго щулеб къо букӀинарищха гъоб? Цинги гъова чӀубуго щулеб къо, алъ букьу-букьухъе рукӀинарищ, кино чи гъуражан вализаби гӀадинги рукӀуларелъидал. Нилъер къварагӀуму учузаб дин, Учузаб диналдалъун нилъ камилал рахъизе букӀулеб гьадинаб жо. Я. Цинги руъя Ибн ГӀумар радияллагьу гӀангьу фил хӀамамалъулъ, чордулеб бакӀалъул Ибн ГӀумар вихьанила ва важгьугьу илал хӀаитӀи, жиндир гьумер къедехунги буссизабун, ва къад гӀассаба гӀайнайгьи бигӀисабатин, жинца жиндир цинги кӀиябго берги бухьун чӀартица щиб абизе? ГӀадамал жинда рихьичӀого рукӀине, жиндирго гӀавратги баккиларедухъан щулаго бухьун, дол жиндихъ балагьун, жиндираб дозда бихьичӀоги букӀиз. Гьеб ккола цо тӀадал жал. Гьанже цоги руссунатал жал жаниве улема. ТӀуцебесеб 10 жо ккола, цинги суннатал жаласан баниялде улаго бугеб. Нилъеца гьаб щиб бицулеб? Щайгурелъидал жакъа нилъер заман буго баниялде чи гӀемер улеб заман. ТӀуцебесеб ният букӀизе ккола. Цо кеп бусизе абун гьечӀого, дуниялалъул рахӀат, жив вукӀине жинца рацӀцӀалъи гьабизе какие абураб нияталда. КӀиабилебги, гъоб баниялъул бетӀергьанасе ужра кьеб буго жаниве лъугьинегӀан цебего. БичӀчӀулеб гури? Цебего кьела ужра. Щай кьулеб цебего? Дуда лъалеб гьечӀолъиялъ кигӀан дуца хвезабизе бугеб лъинги сапунги абун, цебего ужра кьел гьабила, гьаб пуланаб къадар заманиялъ дун чордезе вуго, гьабила дуе ккараб ажру. Гурищха? Гьединан. Цинги жинца квегӀаб хӀетӀе цебе гьабила, жинца гьабулеб дугӀаги буго, цоги-цоги бакӀазде жаниве улаго гьабулеб дугӀа, Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, къватӀивги чӀунхъо гьабизе вугев, АгӀузу биллагьи минар риджси наджиси ал-хабисил мухбиси аш-шайтӀанир ражим абун, лъугьана жаниве. Жаниве лъугьараб махалъ ватана ва цо кӀиго-лъабго чи. Нилъеца абун бугелъул гӀемер чи вугев алинарилан, гурищха? Салам кьеларо жаниве лъугьулеб махалъ. Щайгурелъидал, баниялда жанив салам кьезе, цинги гъува жанив гӀаврат загьирлъарал рукӀизе бегьула, цоги-цоги чуруклъи-муруклъи букӀинарищ гъуба жанив? Гьебги кӀочезе рекъоларо. Цо-цояз абула, ассаламилан хъвараб футболкаги ретӀун туалеталде ине бегьулищилан. Ассалам абулеб футболка хъвараб махалъ гьаниб, ассалам абун. Гъолдасан щиб мурад букӀулеб? Газета «Ассалам» гуриби? Газета «Ассаламалъул цӀар» батанани гъолъул цӀарха, Аллагьасул цӀар гуреб. Цоги рекъел, бокьарав чигун вукӀа, бусурбанавгун рекъон вукӀа, кафуравгун рекъон вукӀа, цогидавгун рекъон вукӀа, гӀамаб цӀар гурищха? Гьеб махалъ иш батӀаяб буго, амма гъолъул мурадги къасдги религиозный цӀар батанани, къасдги мурадги «Ассалам», Аллагьасул цӀар абун, жаниве лъугьине бегьули гъолдалъун? Бегьуларо. БичӀчӀулеб гури? Газетала хъван букӀула гӀарабазул фуланав ГӀумарила щивилаго, ШахӀатӀил васила щивилаго, КъурахӀил васила щивилаго, цинги Сурхайил васин абун, гьеб иш батӀаяб жо буго. Цинги МухӀаммад абунха. Масала, МухӀаммад фуланав КъурахӀил вас, МухӀаммад фуланав фуланасул вас. Гурищха? Яги-жуги ГӀумарги батӀалъи гьечӀо, ГӀумар асхӀабги радияллагьу гӀангьу минал хулафа вукӀана. Гурищха? Нилъеца кӀудавизе кколелъидал. Гьединго авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Аллагьасул цӀар, «Ва ман югӀаззиму шагӀаираллагьи фа иннагьа мин такъвал къулуб», Аллагьас кӀудо гьабураб жо кӀудо гьаби, гьеб бугила Аллагьасукьа хӀинкъиялъул гӀаламатасан. Гурищ бугеб? Аллагьасукьа хӀинкъиялъул гӀаламатасан. Якъинго дуда гъобги лъалеб букӀадго, сахӀабиясул цӀар буго, радияллагьу гӀангьу, хадубги хъван ана жаниве. Аварагасул цӀар буго, хъван ана, гъобги бусун жаниве бегьулила? Бегьулар. Амма гьадинго МухӀаммадила фуланав КъурахӀил вас, МухӀаммадила Сурхайил васин абунани, гьеб иш батӀаяб бугурищха? Гьеб ккола фукъагьаз рехсулеб. Но кин букӀаниги, варагӀалдасан рикӀкӀула бусунгутӀи. Ще, дов КъурахӀицаги жиндирго васасда МухӀаммадида цӀар, дов МухӀаммад аварагасул букӀиялъидал лъураб бугеб, бусурбанаго вукӀун гурищ вугеб? ШаргӀалъ бейзабуниги чанги жо букӀула, варагӀалъ щиб абулеб? Я, варагӀалъ жинца тараб. БичӀчӀулуго нужеда? ВарагӀ цӀунун гурони чи берцинлъуларо. Мина абула, столбалги ругунани, къадал лъалабиги ругуни, килункаги ккун бугуни, гьеб жоялда мина абула, абула гури. ТӀажуги бан бугунани, килунка цӀазигам килункаги ккун бугуни, минайин абуларела. Минаха, худой мина. Амма пластиковый гурдалги лъун ругунани, черепицайищ дов, МахӀмуд-афанди, хирияб жо. Добги ккун бугунани, дол цо бечедал чагӀаз кколел гӀадинан, цинги халичабиги тӀамун ругунани, цӀакъ-цӀакъ берцин букӀула, букӀула гури, варагӀ гьедина жо буго. Мина абун, долдаги гьалдаги минайин абуниги, берцинлъи киналъул букӀулеб? ВарагӀ бугелъул букӀулелъидал, гьелъ кӀвана нилъеца хӀаракат бахъизе ккола, цинги цохӀо фикъияб хӀукмуялда чӀечӀого тӀадехунги нилъеца берцинлъи тӀалаб гьабизе. Ну цохӀо хъизамалъ квен кьулаго, цохӀо белъун цебе лъураб макароналда чӀули? ЧӀуларо. ГъуцӀун гъаймахъ, плюс тӀаде хенараб зелен. Цоги щибда балеб жо гьоркьубе, кинаниги рецептал рекъезабула, чтобы вкусно было. Гури? Гъодинго тӀагӀам букӀула гӀамалалъулъги, нилъеца кӀварагӀан варагӀ цӀунараб махаха. Ну, живго гьадинго макарон цебе лъуниги, гъобги айла, эларищха? Гъобги айла. Гъобги тӀагӀаму. Амма лазизун абула гӀарабаз, гурищ бугеб? Лазиз букӀизе ккани, приправабиги рукӀизе ккеларищ? ВарагӀалъ гурунани, гӀелму лазизаблъун гьабуларо жиндиегоги цогидазеги. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Ва хадубехун ал-Имаму Гъазалияс хъвадулеб ккола: маркӀачӀудаги бугулидаги гьоркьо баниялъуве, парной батӀалъи гьечӀо, лъугьине карагьатаб бугила, щай бугила жунду рагъа рачарулел заман. Каламги гӀемер гьабиларила, баниялда жанив вугеб маха каламги, гъобги гӀемер гьабилар. ХӀежалда рукӀула туалетахъги гӀодор чӀун, рокъоре гаргадулел. Дун гьанже тӀаваф гьабизе нехине вуго, нужер щиб бугеб? Гурищха? АскӀов вугесде букӀула кинабго информация кьулеб маянаб. Цинги гьел жал бегьуларо. Асулги 24 сагӀат суждаялда гурелъул хӀежалда улеб, туалеталдаса къватӀив вачӀар махги бице бегьула, бегьуларила? Бегьула. Гъолъ бихьизабулеб бу, на каком уровне динияб бичӀчӀиго нилъ хӀежалде рачӀун ругел. Жагьилаллъунищ, динияб бичӀчӀи бугеллъунищ? Гьелъ нилъее диагноз гӀакълу бугев, лъай бугев чияс лъула умматалъе, нилъер дуба бугеб цоцадехун отношениеги халабун, нилъер цинги бугеб хьвадиги халабун, нилъер цоцадехун бугеб берцинаб бербалайги халабун. ХӀамамалдаса жо лъугӀидал къватӀив вачӀидал Аллагьасе шукру-рецц гьабила гьеб цинги нигӀматалъухъ. Гьаниб кӀвар бугеб рагӀи бу, ал-Имаму Гъазалияс хъвадулеб, диеги кӀвар бугеб, нужееги кӀвар бугеб. БичӀчӀулев гури? ХӀежги гьуркьу бачараб, хӀеж гуребги гьуркьу бачарабха. Гьабу жакъасеб къуялъ умматалде ккараб унтиги, метерсейсала нилъ гьелъ рачизе бегьулеб, нилъеда гьуркьурги дол цо зубалазул кьер бугел чи рачиялеха, рукӀияле. Щиб дола абулебха, я? Голубиланщ дола абулеб, молубиланщ дола абулеб, щиб абулеб? Сумма цинги ядхулу вакътал халуа, чи гьечӀеб махалъ лъугьина. Нилъеца нужее бицана Бишр ибн ал-ХӀарисица абулеб букӀа, радияллагьу гӀанхуяс, чиясул къвакӀигуйила, диргьам гурони гьечӀев кьурагъа бихьинчияс гӀадинан гӀицӀ гьабизе живго жанивин. Сумма ядхулу вакътал халуа, гӀадамал гьечӀеб махейна. ГӀадамал рачӀулареб заман халабун. أو يتكلف تخلية الحمام, яги гӀицӀ гьаби тӀад гьабила гъоб. فإنه إن لم يكن في الحمام إلا أهل الدين, гъура жанир агьлу дин гурони гьечӀониги, гӀаврат цӀунулел гурони гьечӀониги, гӀицӀ гьабилила. Гурищха? Агьлу дин. ГӀалимзаби ругонигицин, ма, кьун гӀарацги гьел гӀалимзаби лъугӀарамах ин вудун жаниве, шеф. Гурищха? Щиб абизе? فنظروا إلى الأبدان, чурхдузухъ балагьи, гӀаврат бахчун бугониги, къаркъалаялъухъ, бухдузухъ, مكشوفة, гӀицӀго рукӀун ругел хӀалалъ, гӀицӀго гӀаврат бахчарал ругонигиха, бичӀчӀулеб буго нужеда, агьлу дин, والمحتاطين للعورات, хъвалев вугелъидал, гӀавраталъе мухӀканлъи гьабулеб, شائبة من قلة الحياء, гьелъулъ бугила цо мукъсанлъи ничдагьлъиялдасан, жинца ничдагьлъиялде рачул, ничдагьлъиялде. Кин букӀинаро, щибила лъаларе зикьмаби ругунани гъураха кьабун цӀун. Гурищха? Гъол зикьмабазухъ баларамах асул микьмаги лъугьинарищ асул? Лъугьинари. وهو مذكر للنظر في العورات, гьелъ рекӀеде щвезабулила, гурищха, гӀавраталъухъ балагьиле. ЦӀин вахъун гъоркьахун щиб асул буго? Я, рекӀеде щвезабуил. Ал-Имам Гъазалиясул цӀар рагӀи гьечӀи буго. Гьелъ нилъеда лъазе ккола, вацал, чияс жиндир фитрат цӀуне кьураб лъай бу Имам Гъазалиясаб. Нуца кан гӀемераб фикъи буханиги, фукъагьазда лъалеб мацӀ гьаб гуруги, эзе эб лъалар. Фитратги чуруклъун, Ибну ХӀажарал ракӀги хъвалхьун, рекӀелъ жанир рукъаниги гъов чиясул гъубасан кутакал гъутӀби раккуларо. Гурищха, гъосул цинги фитрат чурукку бугеласа нахъе. РекӀелъ рукъаниги Ибну ХӀажарал жо баккуларо, гъов чиясул варагӀ гьечӀелдаса нахъе. Фитрат чуруклъи тезе бегьуларо. Гьаб бичӀчӀиги, гьаб каламги ал-Имаму Гъазалиясе киса щвараб? Жинца жиндир варагӀ цӀуниялдалъун гури вугев? ВарагӀ цӀуниялдалъун. Фикъияб жо буго, килун какквеги гьабдавги жанив чияс гӀумру гьабиха. Гурищ, общий гӀаммаб халкъалъ. Кинав чиясул рес букӀуларин абунха. Амма варагӀ буго диналъул бечелъ. Бечедал чагӀаз минаби гӀуцӀула, кьекьераб къайилъун рекламный паузаби. ГӀалимзабаз гӀелму гӀуцӀула сунцалъун, сунца. ВарагӀалъ гури вугев? ВарагӀ гьечӀунани, дов гӀалимчи лъугьула كبيت العنكبوت алда релълъун, гӀанкабуталъул рукъалда релълъун, я бухӀи кколареб, я цӀурей кколареб. Лъалареб жо бугев гьаниса? ГьечӀох. Аллагьас даража тӀадегӀан гьабеги ал-Имаму Гъазалиясул, хӀакъикъаталда ниж жиндир гӀелмуялъ хӀайран гьавурав чи ву ал-Имаму Гъазали. Гьеб бу нилъеда бичӀчӀизеги гьединанго лъазе кколеб. Нилъ гьанже хадурехун рилълъулел руго. وينوي بالدخول, жаниве лъугьиналда ният гьабила, нилъеца общий куцалъ бицухъе, التنظيف, рацӀцӀалъ. Гьаб ккола Мухтасаралъул рагӀаби, لأجل الصلاة, какиялъул. ويقول, жинцаги абила, عند دخوله, жив жаниве лъугьиналда аскӀов, ما يقول عند دخول بيت الماء, хӀажатханалде жаниве лъугьулев жо нилъеца цӀалухъе. بسم الله الذي لا إله إلا هو, игӀанаталда хъвалеб бу гьеб абизе лъикӀаб бугила, жанив вугев заманаялъ жундузда жив вихьичӀого вукӀизеги бичӀчӀулев гури. Жундузда жив вихьичӀого вукӀизеги ха, жаниве улаго, жанив гъосул абиларо, жаниве улаго, цинги нагагьлъун жаниве ун вугони, рекӀеца абунги гъос гъоб теларо. وكذلك, гьединанго, عند الخروج, къватӀив вахъулеб махалъги, وإذا أراد, жиндие букӀидал, قلم الأظفار, малъал къунцӀизе. Цинги, فقد, روي, бицана, أنه صلى الله عليه وسلم, аварагила саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, ابتدأ بمسبحة اليمنى, кванаралъул мусаббихӀаталалъун байбихьана, гьадин квер щолуге махалъ, гурищха, мисалалъе, гьадин квер щол, гьаниса дубехун, гьаниса дубехун, гьаниса гьанибехун лъугӀизавун, ричӀан гури. بمسبحة اليمنى وختم, жинца тӀубазабила, بإبهام اليمنى, кванаралъул ибгьамалдалъун. Гьадинан круг банха. Гьадинан ккура махалъ, гьанисан кругги бачун гьадин бачӀана. Гури вуге? Гьедин тӀубазабила. وابتدأ في اليسرى بالخنصر إلى الإبهام. КвегӀалъул гьитӀиналдасан байбихьана гьаниб лъугӀизабуна. Гьеб буго гьаниб хъвадулеб. وينبغي, рекъула, أن يكتحل, жинца кухӀлу бахулаго бахизе, وترا, витру гӀезабун. КухӀлу гьеб ккула гӀарабазул дубаса гӀеда букӀулеб бералда бахулеб жо чӀараб. Ну, жакъа кинабго заман бизнесалде араб заман бугелъул, цо-цояз кухӀлу илан тӀурччи биччулеб гӀадатги букӀула. КӀванагӀан аслияб халабизе ккола. Зайтуналъул нах абулан, цинги Сириялда цо хасаб шагьар бугила фальшивый гъо гьалдезабулеб, абдобалъул гьабулеб къагӀидагицин цояс бицун букӀана, кинабго бацӀцӀадаб букӀуларин абунги. ГьуцӀцӀу гӀадинанх. Цо хӀежалде цо кӀиго ячӀанила КамАЗалда гьуцӀцӀуги лъун бицулеб бу цоясха. Жодода данд битӀун букӀан гъозул КамАЗ. Бичунго лъугӀулареб гьуцӀцӀу бугила гьазул, жодода кканила кигӀан гӀемераб гӀаги гьазул гьаб букӀулеб. АскӀове инегун жодор цояс цӀеханила гъалда: «Я, дир вац, гьаб щиб гьуцӀцӀу гӀаги нужер гьабин?» абун. Ацинги дове бачӀун бугоанила кӀиго батӀияб гьуцӀцӀу, цо натуральный жубазе, цо кондитерскиялъул чакаралъул гьуцӀцӀу. Анибго гъов жубанани беччарулеб букӀун. Дуба жубазе, цин КамАЗал жан пичги бакун жубазабун гьабулеб гъохъ. Гъолъ абунила гъов аскӀов вачӀарасда: «КӀалъаге, дир вац, кӀалъаге, цӀан перале гӀунтӀун, перецале гӀунтӀун щекъер бухӀизе камураб жо гьечӀинани гьуркьубинаб». Цинги гъодинанго дозул зайтунги букӀинарищ? БатӀалъи гьечӀо. Гьелъ гъоб кухӀлуги гъодинанго бу. ХӀакъикъаталда настоящий кухӀлу гьеб кутакаласан беразе лъикӀаб жуйин абула. Ну гьаниб бугеб жо щибха бугеб? Гьаниб бугеб жо бу, нилъер гьаниб гъоб гӀемер хӀалтӀизабуларелъидал, къад мун гъобги беразда бахун лахӀчӀегӀер гьарун бералги мун къватӀив вахъани, чанги гьодухъ балагьизе вуго, ав щив чидайилан, щиб мазгьабалъул чидайилан. Гьелъ гъодинаб нилъер гьаниб лъалареб жо бугеб махалъ, къасе бахила гъоб, кьижулеб махалъ радалилдале чуризеги чурила. БичӀчӀулеб гури? Гьеб нилъеда лъазе кколеб жоги, цинги гьабулеб жо кан кин букӀаниги, цо бакӀ бихьун, заман бихьун, рекъезабун гьабизе ккола. وروي, бицана, أنه صلى الله عليه وسلم كان يكتحل في اليمنى ثلاثا. Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас кванараб берда гьабулаанила лъабго нухалъ, وفي اليسرى, квегӀалда кӀиго нухалъ, общий дандекъан щуго ккеларищха? ليكون الجميع وترا, общий цадахъ витру букӀиз. ولا ينبغي, рекъоларо, أن يكون فعلا من أفعالك, дур пишабасан пишаби рукӀине, пиша букӀине, خاليا, гӀицӀаблъун, عن نوع, тартибалъул навгӀалдасан, بحسب اتفاق, цо данде кколхъ. Нилъер жакъа бугеб унти буго гьаб. Нилъер гьабулеб пиша букӀине бегьуларила по ходу улеб жолъун. Цо тартиб гьечӀого улеб хӀалтӀучиру нилъ. Цо бача багӀухъела ухъех. Бача багӀухъе бараб мина гъолда релълъараб букӀула, жакъа нилъер шагьарабазда ралел гӀемериси минабазда релълъун, интернеталда сунцерехъ гьабураб минаялъул тӀубараб многоэтажный домалъул цебесан сукӀараб кирпич буго къан квералъ гьакӀкӀан, цоги лъагӀел арма цуй квералъ къан квералъ гьакӀкӀалагъаб ахиралда гъуркьабе девле лъутизе кӀоларе цо кӀудудаде биххила. Бевле дина жо абизе? Бевларелъидал. Цинги землетрясение нигъолъ киб гурин хӀехьуле. Гьелъ цо бача багӀухъе, гьабулеб хӀалтӀи бу нилъер гӀемер. Цинги киназго абичӀонигиха, гьабулеги камилищ, амма гӀемерисел гьелде сверуна. Динияб букӀа, дунявияб хӀалтӀи букӀизе ккола низамияб, тартиб бугеб, порядок бугеб, дисциплина бугеб, годовой отчёт, полгодовой отчётал ругеб, цинги кагӀан жо расходовать гьабураб, кагӀан нилъеца гъолъ расходовать гьабураб жуялде данде ккун, обществоялъе пайда гьабураб отчёт букӀиз ккелари жуялъул, кколелъидал. Цинги, фулана мадраса буго, гьа мадрасаялъ бана щуго лъагӀел, щуго лъагӀалида жаниб хал гьабуна сколько финанс хвезабураб. Щиб гьалъ къватӀибе кьураб отдача букӀиз ккеларищ хал гьабулеб жо? Ферма буго, щуго лъагӀал жаниб фермаялъ чан дотация ккун бугеб, чан гьалъ бече къватӀибе кьун бугеб, чан гьалъ гьан къватӀибе кьун бугеб, чан квас къватӀибе кьун бугеб. Цинги цо кӀудияб цо завод бана, рыбный завод, цо кӀиго сазанги рехун бугеб, уколал гьарун икра абулеб, гъоб кӀиго сазанги кидалъизегӀан къинлъарилеб букӀинеб, тӀубараб Терек цинги гӀуралъе. Цинги ха, бачӀулеб миллионал гъуре къватӀибе чан убуге, отчёт букӀиз ккелари? Гьелъ нилъер гӀемериса хӀалтӀи бу походу абулеб, гьедин хӀалтӀи цебе улар. فهو فرق بين البهائم والآدمي, гьеб бугила батӀалъи гӀадамиясдаги хӀайваналдаги гьоркьоб. Жакъ гӀадамал лъимер хӀайваналдасаги нахъе ккараб бу гӀемерисебха, 80% инсан хӀайваналдаса нахъе ккарав. Кин? 90% абуниги хӀайван радал къватӀибе араб къасе хазяинасе рахьги бусун бачӀула. Рахьги бусун бачӀула. Гьанги бусун бачӀула. Жакъа нилъер 90% лъималазул радал къватӀире арал. Гурищха, школа бахъе рукӀа, яги мадраса бахъе рукӀа, къасе эбел-инсухъе кин рачӀул? Цо ватсапал жан бетӀерги къазабун, цо играбаз жан бетӀерги къазабун, цо къватӀалги мерхьун, цо къваралачӀищина пухъги багъарун гурищ вачӀулев эбел-инсу бетӀер гьурезабизе. Чанги эбел-эмен руго, лъималазда тӀад миллионал хвезаризе ккарал гъол лъимер, жанибе ккезе теларилан, цо нухалъ те, кӀиго нухалъ, лъабал нух гӀарацги кьунги жанив лъезе ккола, гурищха? Ва щиб гъосда абила? Кинидалъун гъовги чӀулев гьечӀунани, гъове гулбакӀ букӀиз ккелар щив вугониги. Цинги гьеди-гьедина жо буго нилъеда лъазе кколеб жо, батӀалъи бугила гӀадамиясдаги хӀайваналдаги гьоркьоб бугеб. НавгӀу тартибалдасан, порядок, низамалдасан гӀуцӀлъизе бегьуларинан, гӀицӀлъизе бегьуларинан. Низам хванищ, дин хвана. Какие низам, кӀалалъе низам, закаталъе низам, гӀуж, хӀежалъе низам, тартиб, заман, гъов хвараб махалъ гӀибадат хола. ХӀалал-хӀарамги анани, эбги хванани, низамги хванани, лъугӀана диналъул цохӀо хъал хутӀула жакъа нилъ ругел гӀадин жинда гӀемерисел. فالبهيمة حيوان تتحرك كيف اتفق, хӀайван багъа-бачарул данде ккухъе. والآدمي гӀадамияв, гьаб цӀакъаб рагӀи буго гьаб, كيف أمر амру гьабухъе, гури бугеб? Амру гьабухъеха, ругищ нилъ жакъа амру гьабухъе хьвадулел, яги хӀайван гӀадин рагъа-рачарулищ руго? Кинари вуго? Балагьеха, гӀаммаб халкъалъухъ балагье. Нилъедаги хӀайваназдаги гьоркьоб батӀалъи гьечӀо кӀалъай гуруго, гьеб мехалъ гъоб كيف أمر ги ун буго гӀемерисезул миллат гьечӀо, хӀаракат гурунани гӀемерисезул хутӀараб жуги гьечӀо. وختان الولد, васасе суннат гьаби, ينبغي рекъула أن يتأخر عن اليوم السابع анкьабилеб къуялдаса من الولادة гьавун хадуб, لمخالفة اليهود ездехун мухалафа гьабун. Гъо цебехун абулев вукӀиялъ. قال صلى الله عليه وسلم абуна: الختان سنة للرجال, гьеб буго бихьиназе суннат, ومكرمة للنساء, гьеб буго руччабазе макруматги абун, ай руччабазе хиралъилъунги абун. Гьеб буго нилъеда бичӀчӀизеги гьедин лъазе кколеб жо нилъеца нилъер дарс гьаниб толеб буго, иншаллагь. ТӀасияб дарсидаги нужее гӀемер жо буго бициз. ХвечӀо хутӀани, дун хванани хадув вугез бицила нужех. Нилъер мазгьаб гьечӀо гӀибараги цӀалун ана руржун, бисмиллагь бахъана, алхӀамдулиллагь бахъана, амма чохьун беккараб жо гьечӀо. Гурищха? Семечка чӀунарав чи гӀадин лъугьана цо хирияб кафеялде жанив инегион. Жакъа гьаб дарсида нужее гӀемераб жо буго, парноялде улевщинав чияс гьабицанщинаб жо хӀалтӀизабе, гьебги цо дарс буго. ЛечӀищ? ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.